Imdukkal, timdukkal, kenwi, kunemti i ɣ-d-ittwalan, azul d ameqqran fell-awen, mreḥba s yes-wen i tedwilt-nwen, tadwilt Abrid n Leslak. Aytmaten tisetmatin, tadwilt n wass-a d ayen ɛerḍen nesqerdec taneqqiṭ s wazal-is, d ayen yeɛnan tamudri tamasiḥit. Uqbel ad nkemmel asqerdec n wawal lwaḥid i gma-tneɣ Karim, nesteṛḥeb s-yes, azul. Azul fell-ak a gma Farid, azul fell-awen a leḥbab, ay imdukkal, timdukkal i ɣ-d-ittwalan tura. Tanemmirt-nwen imi d-teɣmam did-neɣ mkul tadwilt. Gma Karim, d acu umi qqaren tamudri tamasiḥit? Tamudri, i nehder déjà s lmeɛna n tmudri, timɛict, win yettɛicen akka deg ddunit, kan tekker ṣṣbeḥ, yettruḥ yessirid udem-is, yettruḥ i lxedma, lɛaca yettqaleb, iteṭṭes, ayen kan azekka-nni kif kif. Tamudri timɛict normal. Ma yella d tamudri tamasiḥit, d amasiḥi akan yettɛic di ddunit, lameɛna mačči n ayt ddunit. Yettɛic tamudri-is, yettruḥ i lxedma, tekker ṣṣbeḥ, yettruḥ i lxedma. D acu ixeddem daɣen d zzyada? Amasiḥi yettẓalla. Mkul ass yettẓalla, mkul ass iqerra awal n Sidi Ṛebbi, mkul ass yettḥemmid Sidi Ṛebbi. Daɣen yettruḥ i tmezgida. Tamezgida, neɣ l'église, anig d-yuf tadukli waytmaten tayesmatin, anig yezmer iẓẓal ula d netta lwaḥid waytmaten tayesmatin, anig zemren iẓẓalen fell-as, anig daɣen iḥemmed Sidi Ṛebbi, iẓum daɣen, yesɛeddi lewqat deg uẓummu, yesɛeddi lewqat lwaḥid Sidi Ṛebbi. Tinawt deg Linǧil Yuḥenna, ixef 17, taseddart 16, qqar-ak: "Nutni mačči n ddunit, amek am nekk ur lliɣ ula n ddunit." Ɛni imasiḥiyen, nutni mačči n ddunit, amek am nekk ur lliɣ ula n ddunit. Netwala belli nettɛac merra deg ddunit. Ulac ddunit yeṭṭen, ɛni, n yimasiḥiyen, ddunit n widak ur nelli d imasiḥiyen. D acu iqsed da Sidna Ɛisa mi k-iqqar nutni mačči n ddunit? D awal n Sidi Ṛebbi, a gma Farid, amin. Ad nini amin. D ṣṣeḥ, yeɛni, d imasiḥiyen i nella, d imasiḥiyen, nettɛic deg ddunit. Nettɛic deg la planète iṭnin, aql-aneɣ deg ddunit, deg la terre. Nettɛic deg la terre, lameɛna nettɛic timɛict-nneɣ, yeɛni d timɛict imxalafen tamɛict n ayt ddunit. Xaṭer ayt ddunit d acu xeddmen? Xeddmen ccer, xeddmen lbaṭel, ttakren, ttzuxxan, bɣan ad sɛun cci. Menhu di ddunit? Menhu di ddunit? Yeɛni d medden ur numin s Lmasiḥ. Nuli ddan ula deg ubrid n Sidi Ṛebbi, deg ubrid n Lmasiḥ, tḥemmlen, qeblen Sidna Ɛisa deg ulawen-nsen. Teddun deg ubrid iḍen, imxalafen abrid n Lmasiḥ, xeddmen aknin seddaw leḥkem, yeɛni, n Cciṭan. Imasiḥiyen aknin seddaw leɛnaya n Sidi Ṛebbi, teddun s tikli tamasiḥit, lwaḥid Sidi Ṛebbi, amɛawen-nsen d Ṛṛuḥ Iqedsen. I d-teqra yiwet n tseddart, a gma Farid. Tabrat tamezwarut i Ayt Kurintus, ixef 6, taseddart 9, 10. Yeɛni, ur teẓram ula belli widak ixeddmen lbaṭel ad ḥad-kecmen i tgelda n Yillu? Ur ttɣurrut ula iman-nwen, axaṭer kra n win yettɛicen deg leḥram, neɣ widak iɛebbden lmeṣnuɛat, widak ixeddmen zzna, ayt leɛrur, widak ittakren, widak itetten ayla n medden, widak ittibbin, ixeddaɛen, lwaḥid isekranen, ad ḥad-kecmen i tgelda n Yillu. Amek ay llan kra deg-wen uqbel imnen? Lameɛna turabem, tettwaqedsem, teqqlem d iḥeqqiyen s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, lwaḥid Ṛṛuḥ n Yillu-nneɣ. Amin. Amin, a gma Farid. Donc, widak ittakren, widak ixeddmen lbaṭel, wihid ay d at ddunit, ḥad-kecmen i tgelda n Yillu. Ma yella d imasiḥiyen, ttwaqedsen s wacu? S yisem Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Sidna Ɛisa yerra-yi d iḥeqqiyen. Netta yemmut ɣef umidag, i wacu? Yekfa-yi-d leslak i medden, widak yumnen s yis. Ddnubat-nneɣ. Bac yusa-d bac isameḥ ddnubat-nneɣ, amdan d amednub. Uqbel iqbel Lmasiḥ d amednub. Mi d-iqbel Lmasiḥ, d as-d-ikf ssmaḥ n ddnubat-is, u d ikemmel tikli d-ides. Donc, d wihi ay yerra Sidi Ṛebbi d iḥeqqiyen, yerra-yen d iḥeqqiyen, widak yumnen s Lmasiḥ. wihin ay d ikecmen i tgelda n Yillu. Tamɛict tamasiḥit, d win iteddun lwaḥid Sidi Ṛebbi, ittkel fell-as, ittkel ɣef Sidi Ṛebbi, iteddu did-s. Yeɛni, timɛict n kul ass. Yeɛni, twaliḍ da belli llant snat n tmudriyin, tella tmudri tamasiḥit, tella tmudri n ddunit, yeɛni tamudri n menwala. Lferq gar-asent, d ayen kan, tamudri n menwala n ddunit, tukerḍa, lexdeɛ, lekdeb, zzna, ssekra, d wayen yettcabahen merra. Ma yella d tamudri tamasiḥit, d tikli lwaḥid d Sidi Ṛebbi. Amek ara gma Farid, donc, amasiḥi, d acu i ddur, d acu i ddur ixdem? Tḥiḥ ddur ixdem annect-en, tḥiḥ ddur iker, niɣ iɣ, niɣ ixdem lbaṭel i wiyeḍ, niɣ ixdem ccer, niɣ idur f cci. Amasiḥi iteddu lwaḥid Sidna Ɛisa. Ṛṛuḥ iqedsen iseddaw-at, yeɛni ittɛawan-at, d ixdem amkan d ameqqran deg wul-is. Amasiḥi, yeɛni d Sidna Ɛisa, i yesseddawen tamudri-is, tamudri n kul ass. Awal n Sidi Ṛebbi, nezmer ad t-nejmeɛ deg yiwen wawal, yeɛni. Nezmer ad d-nini belli d iḥibbet Sidi Ṛebbi, s tezmert-ik merra, s ixemmimen-ik, s ṛṛuḥ-ik, s terwiḥt-ik. D iḥibbet daɣen lɣir-ik am yiman-ik. Lɣir-ik am yiman-ik. Lɣir-ik am yiman-ik. Anwa d lɣir-ik? D amdakel-ik, d win yellan zdat-k, d lkulig-ik n travail, d win yellan deg twacult-ik, win yellan zdat-k. Ma yella tettḥibbit amdan, ur yezmir iɛuff iman-is. Xaṭer awal yeqqar, tettḥibbit lɣir-ik am yiman-ik. Lɣir-ik yezmer yili d wexxam, d taddart, d aberrani, d aberrani, d lǧar, d amdakel, d collègue de travail, win ixeddmen did-k. Donc awal Sidi Ṛebbi yeqqar-ak, di tḥibbit lɣir-ik am yiman-ik. Am yiman-ik. Ma tzemreḍ iɛuffeḍ iman-ik? Ulac win iɛuffen iman-is. Ulac win iɛuffen iman-is. Donc, i tḥebbit iman-ik. Donc, i tḥebbit lǧar-ik, lɣir-ik, am yiman-ik. Amek tḥebbit iman-ik, i tḥebbit lɣir-ik. Yeɛni d acu mi tḥebbit lɣir-ik? D acu d asxemmet? Tzemreḍ ad tesxemmet lbaṭel. D asxemmet ḥaca lxir. Xaṭer, ackinat i yiman-ik, d ixemmet, tebɣut yeddu-d, yeɛni, lwaḥid Sidi Ṛebbi, tebɣut, yeɛni, lxir i yiman-ik, ula d cek, tebɣut lxir i wiyeḍ. Dahi d awal n Sidi Ṛebbi, yeɛni, mac xaṭer teddu-d akken, teddu-d s lmaḥibba n Sidi Ṛebbi, diri lehna, diri tdukli, yeɛni, annect-en ay d tamɛict n Sidi Ṛebbi. Di lqima, yeɛni tamudri, yeɛni n ddunit, awal n Sidi Ṛebbi, tabrat tamezwart n Yuḥenna, ixef 2, taseddart 15, teqqar-d, ur ttḥibbim ula ddunit, llan leḥwayeǧ yellan deg ddunit. Ma yella win iḥibben ddunit, lḥibba n Sidi Ṛebbi ulac deg-s. N'aimez pas le monde, ni les choses qui sont dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est pas en lui. D acu iqsed da, neɣ d acu bɣa d-yessiweḍ da? C'est-à-dire, timɛict tamasiḥit temxalaf timɛict n ddunit. Am akken ennemis, ils sont ennemis l'un l'autre. D iɛdawen, gar-asen d iɛdawen. Yeɛni, widak iteddun d Sidna Ɛisa, tella lmaḥibba n Sidi Ṛebbi deg wul-nsen. Amek i d-nenna, nili, i tḥebbit iman-ik, i tḥebbit lɣir-ik. Ayt ddunit, ddunit ttḥebbin lɣir-nsen. Au contraire, bɣan-asen, acu bɣan-asen? Bɣan-asen ccer, lbaṭel, bɣan iɛefsen fell-asen, bɣan insiben, bɣan inakren, i d-kksen cci-nsen, yeskiddiben. Annect-a, timxalaf timɛict imasiḥiyen. Tura ma nekk d amasiḥi, ttḥibbiɣ iruḥeɣ, ččeɣ, ilseɣ, iḥewseɣ, yeɛni voyagiɣ, i tmura nniḍen, est-ce que annect-a d leḥram? Ma nezmer i d-nini akka? Ah, mačči d leḥram, akka, menwala, mačči d leḥram, ilaq insab, ula ddunit. D acu iqsed yeɛni vraiment da? Xaṭer, d acu iqsed ur tḥibbim ula ddunit, ur tḥibbit ula ayen tebɣa ddunit, ayen acu tebɣa ddunit. Xaṭer ddunit attan seddaw leḥkem n cciṭan. Yebɣa, donc ddunit tebɣa, xeddmen ccer, lbaṭel, gar-asen, ttakren, bɣan yesɛun cci. Ttḥewwisen, teɛjeb-asen aḥewwes xirla, mačči drus. Amasiḥi, netta yezmer iḥewwes. Ils, c'est normal, isqi ils, isqi ičč, isqi isu. Iḥewwes, bṣeḥ mačči, Yeqqel seddaw n leḥkem n uḥewwes. Leḥwayeǧ. Leḥwayeǧ. Xaṭer ma tettḥewwiseḍ daymen, aql-ik d akli n uḥewwes. Ddurt berk i iḥewwsen. Ṣṣeḥ ma yella teddu-d lwaḥid Sidi Ṛebbi s Ṛṛuḥ Iqedsen, di sekcem-d Sidna Ɛisa deg wul-ik, di ṭṭef amkan ameqqran deg wul-ik. Yella uḥewwes, d iḥewwes-d, bṣeḥ mačči d aḥewwes-nni ay diri akteṛ, bḥal i tḥebbit aḥewwes akteṛ ma tḥebbit Sidna Ɛisa. Wagi wala cciṭan i yesselɛab ɣef Sidna Ɛisa. I tḥebbit, donc, Sidi Ṛebbi. Di tekcem lmaḥibba n Sidna Ɛisa, tzemmer ad tiḥewwes, ad iles, ad yečč. Diri seddaw leɛnaya n Sidi Ṛebbi, Sidna Ɛisa, tḥebbit ayt ddunit, nuni bɣan, iḥewwsen, ilsen, lḥaǧa n ibhan mliḥ, yeččan, yesɛeddiwen lewqat xir la deg lmakla, d tissit. D hada d ayen yettbeɛɛiden ɣef tikli n Sidna Ɛisa. Est-ce que tɛiqsed belli ur teqqal ula d akli n ddunit, yeɛni d akli, esclave, meɛna s les voyages, widak yettḥebbin mliḥ llebsa, widak yettḥebbin vraiment yeččen leḥwayeǧ ɣlayen, tsemma yeqqim d akli n wannect-nni, yeɛni, est-ce que d annect-a yeqsed? Annect-nni yeqsed a gma Farid, xaṭer tura akken a gma Farid, ma yella tettḥewwiseḍ daymen. Tḥewwiseḍ aql-ik ssmana-ya aql-ik di tmurt n Marikan, ssmana di tmurt, truḥ di tmurt n Urupa, truḥ di tmurt n Azya. Di sɛeddiḍ lewqat xir la iḥewwes. Ama kan ad iǧǧed Sidna Ɛisa de côté. Aql-ik amkan-ik ameqqran yellan daxel wul-ik, terriḍ-t i uḥewwes. Teǧǧiḍ Sidna Ɛisa de côté. Bṣeḥ ma yella cekkinat ttxemmimet dayen f leḥmadi, ttxemmimet dayen ixedmet lxir, iɛawnet amdakel-ik, iɛawnet lǧar-ik, iɛawnet win yellan zdat-k. Tebɣiḍ ad tbecreḍ awal n Sidi Ṛebbi. D acu tettxemmimeḍ? F ayen yeɛnan timɛict lwaḥid Sidna Ɛisa. Donc, terriḍ, yeɛni, Sidna Ɛisa deg wul-ik, tekfiḍ-as amkan ameqqran. Ha tekfiḍ amkan i uḥewwes, niɣ i llebsa, niɣ i wučči, niɣ. David iqqar lamer ameqqran, iqqar-ak tḥibbiḍ Sidi Ṛebbi seg wul-ik, s tezmert-ik, s ṛṛuḥ-ik, s terwiḥt-ik merra, s ttixemmimen-ik merra, u di tḥibbiḍ lɣir-ik am yiman-ik. Am yiman-ik. Ad kemmleɣ yiwet n tseddart daɣen, tabrat n Yeɛqub, ixef 4, taseddart 4, iqqar-ak, ur teɛlim belli leḥmala n ddunit taɛdawit d Yillu. Yeɛni, ne savez-vous pas que l'amitié du monde est inimitié contre Dieu? Ḍedd n Yillu, a gma Farid, yeɛni, win yettḥibbin ddunit, c'est-à-dire, ad tɛeddi di ddu lwaḥid deg ubrid n Sidi Ṛebbi. Ad iḥibb cci, ad iḥibb zzux, ad iḥibb llebsa lɛali, ad iḥibb ivoyaji xir la. Di yeǧǧa Sidna Ɛisa de côté. Bṣeḥ win yettḥibbin Sidna Ɛisa, d iḍur iqdec ɣef tikli, yeɛni f ubeccer n wawal n Sidi Ṛebbi, d iḍur iqdec ɣef lexbar n lxir. Akan yettɛic di ddunit, bṣeḥ mačči n ayt ddunit. Ilaq ula ili seddaw n leḥkem n ddunit. Ilaq ili ixdem lebɣi n Sidi Ṛebbi. D iɛawen amdakkel-is, d iḥibb amdakkel-is. Donc, awal n Sidi Ṛebbi tweṣṣi-aneɣ dima ilaq ad nili dima d widak i yedduren ɣef lebɣi n Sidi Ṛebbi. D ayen d as-iɛǧeb i Sidi Ṛebbi, mačči d ayen d-iɛǧeb i umdan, niɣ i lɣir-nneɣ. Xaṭer nezmer ad nehder belli lebɣi n umdan, win ur iqbil Sidna Ɛisa, temxalaf, contraire, yeɛni, ennemi n lebɣi n Sidi Ṛebbi. Lebɣi n Sidi Ṛebbi yebɣa i neqdec deg ubrid-is. I neḥmed Sidi Ṛebbi, di neẓẓal, di nettruḥ, i netɛawen imdukkal-nneɣ, yeɛni, aytmaten tayesmatin-nneɣ, di nẓall fell-asen, di ẓẓallen ula nutni fell-aneɣ. D had ay d tamɛict tamasiḥit. Tanemmirt, a gma Karim, kra n wawal berk ma tzemreḍ ad d-ternuḍ i watmaten tisetmatin neɣ d-itwalan tura, ayen yeɛnan tamudrit tamasiḥit. Tanemmirt, a gma Farid. Aytmaten tayesmatin, kenwi iqeblen Lmasiḥ deg wul-nwen, ddut waḥid Sidi Ṛebbi, kemmlet tikli-nwen waḥid Sidna Ɛisa. Xaṭer d ayen i yettṛaǧa Sidna Ɛisa deg-neɣ. Deg-wen yellan d imasiḥiyen, watmaten tayesmatin, ddut did-s, ad teklet fell-as alamma d taggara. Ur ttagat ula ay ddunit. Nuhni bɣan i wen-sseɣlin, bɣan ttḥadiḥibben lɣir-nwen, lameɛna kunwi kemmlet tikli, weḥd-t Sidna Ɛisa, ḥibbet lɣir-nwen, ḥibbet win yellan zdat-wen. Aytmaten tisetmatin, newweḍ-d di taggara n tedwilt, ad wen-d-nefk ttiɛad di tedwilin i d-iteddun, sɛid-in, nǧi-awen lehna s yisem n Lmasiḥ. Amin.